mond unwaith y flwyddyn. Os y rhai pobl yn dweud beth yw'r pwynt unwaith y flwyddyn ydy o. Ond mae yn bwysig iddyn nhw. Chos maen nhw yn yr adeg yna, maen nhw'n cael gofyn y cwestiwn a maen nhw angen gofyn. Mae'n dod i fyny yn y proses yn dydy, so ti yn cael dy paratoi amdano fe. Dwi'n meddwl cyn i chdi mynd trwy'r proses, falle fod ti'n mynd rili deallt pwrpas, neu falle pam. Dwi'n gwybod fod teulu ni ddim yn gwybod pam da ni'n cario ymlaen i wneud o weithiau. Ac yn gofyn y cwestiynau, neu ffrindiau'n gofyn o pam da chi'n wneud o. Ond mae'n bwysig. Wedyn, dwi'n gweld yr ochr, achos ni'n 8 mlynedd i mewn efo'r hynna, y gweld y llythyr yma yn dod. Mond unwaith y flwyddyn. Os y rhai pobl yn dweud beth yw'r pwynt unwaith y flwyddyn ydy o. Ond mae yn bwysig iddyn nhw. Chos maen nhw yn yr adeg yna, maen nhw'n cael gofyn y cwestiwn a maen nhw angen gofyn i'r rhieni biolegol. A maen nhw, os da chi'n lwcus, da chi'n cael ymateb yn ôl. Dwi'n gorfod dweud i merchan ni, mae'r fam biolegol wedi ysgrifennu pob blwyddyn. D-file ac yn ymateb yn wych i popeth mae'r merch yn ysgrifennu. Felly mae'r perthynas yna'n fod am unwaith y blwyddyn, mae o'n bwysig. Ie, mae'n ddwy ffordd. Mae'n rili bwysig i'n merch hynna ni. Ac oherwydd gweld hynny, da ni wedi penderfynu, da ni wastad, nathon ni wneud addewid i plant ni, so ni wastad yn ysgrifennu dim ots os da ni'n cael dim byd yn ôl, achos un diwrnod geith plant ni y fake folder. A'r diwrnod hwnnw pan mae'n agor y folder, a gweld y llythyrau yna, a fod ni wedi trio, ochr ni wedi trio cadw'r cysylltiad yna fynd iddyn nhw. Hynna di'r peth pwysig i ni, chos maen nhw'n plant i ni, ond mae yna teulu arall. Dyna'r peth, fel ti'n dweud munud yn ôl am, alla teulu neu ffrindiau'n gofyn, beth yw'r pwynt pan bych chi'n neud hwnna, maen nhw efo chi rwan. Ond fedri di ddim dileu neu anwybyddu y ffaith, actually, dyma di hanes, dyma ydi bywyd nhw, mae hwnna'n rhan, a mae o'n rhan real a dilys o'i bywyd nhw, so mae hwnna'n rhywbeth da ni angen gallu, just cydnabod yn dydi, a bod yn, mewn rhai ffyrdd, bod yn falch o'n nhw, cos mae ei bywyd nhw, dylsa'r plant i hun ddim teimlo unrhyw fath o cywilydd am pwy ydyn nhw'n ddylsan. So ddim byd sydd wedi digwydd yn eu bywyd nhw'n bai nhw, so dylsan nhw ddim teimlo cywilydd am rhan yno i bywyd nhw. So mae'r cadw mewn cysylltiad na'n ffordd really cryf pwerus yn dydi o dangos bod ni yn cydnabod hwnna'n dydi. A hefyd, dwi'n meddwl un o ran yr cysylltiad a be oedden ni'n meddwl amdano fo. Yr elfen sydd yn frawachus ydy'r elfen o diogelwch yn dau wastad. So dwi'n meddwl yn peth, cadw mewn cysylltiad, mae y letterbox contact yn teimlo fwy cyfforddus o ran hwnna, ond be gair o fewn, be dwi ddim yn rhoi fewn, ydy hwnna'n mynd i ddatblygu i cyswllt wyneb yn wyneb, neu beth bynnag. Ond eto, mae'r ochr yna, dwi ddim eisiau i'r genod cyrraedd i arddegau, mynd ar Facebook neu Instagram, yn chwilio, unrhyw beth, yn chwilio am ei teulu, yn meddwl gallen nhw ddim trafod efo ni. So os dyn nhw'n gwybod bod ni'n barod ac da ni'n sgwennu, da ni'n hybu y perthynas yma, da ni'n mynd i gefnogi chi os da chi eisiau mynd i ffindio allan pwy ydyn nhw, neu ffindio beth bynnag, cyfarfod nhw beth bynnag, dyn ni tu ôl chi, dyn ni efo chi pob cam o'r ffordd, really. Ddim eisiau ddim byd digwydd tu ôl i'r llen fel petai. So mae hwnna'n rhywbeth sydd yn... So mae'r syniad yn frawachus mewn rhai ffyrdd, ond mae'n just yn hollol hanfodol yn dydi ran hynny o beth. O rhan fi, da. Wnaethon ni cwrdd â'r mam genedigol fel rhan o'r proses pari fi'n credu o dda. A ceithon ni'r cyfle i cwrdd â hi. A ti'n mynd mewn i'r cyfarfod na meddwl y gweitha, ni'n mynd i dod, mae'n mynd i bod yn monster, pethau fel yna. Ond eithon ni yna, ceithon ni'r profiad hollol wahanol, dysgu ni siwt gymaint, oedd e gyda hi am bron 3 blynedd. So, oedd e'n profiad, dysgu ni siwt gymaint amdano hi, amdano mab ni. Ceithon ni'r
gwybodaeth gorau o hi. Mae fe o'r rŵt wedyn, y fe. A fi jyst yn cofio reit ar y diwedd o'r cyfarfod ni, bod nes i addo iddi, byddwn ni'n edrych ar ola a caru fe. Oedd pawb yn yr ystafell yn llefen. Mae fe'n anodd i siarad amdano fe nawr, ond gyda cwrdd â hi nawr, mae fe jyst yn neud y proses letterbox yn lot fwy syml nawr. Ni wedi cwrdd â hi, ni'n gwybod sut fath o person ni'n gwybod taw dim yr person awful yw hi. A mae fe jyst yn rhoi gwyneb i pwy ni'n ysgrifennu at. Ni'n rhannu'r llythyron. A mae'n neud y broses mwy personol. Mae fe'n neud e'n lot fwy personol, a mae fe'n dda i mab ni gweld bod y perthynas na gyda ni. A pob blwyddyn hyd at hyn, ni wedi cael ateb hefyd. A gyda siblings wedyn, dim ond mab sydd gyda ni, ond mae 3 sibling arall gyda fe. Mae'r un hynna a'r un ifancach gyda'i gilydd wedi cael ei mabwysiadu, a ni mewn direct contact gyda nhw ar hyn o bryd. Dim ond ar e-bost ar hyn o bryd. Ond bydde fe'n gret os ni gallu cwrdd â lan i'n diwrnod. Gweld sut mae hwnna'n mynd. A wedyn mae'r plentyn arall gyda'r tad genedigol, mae hwnna trwy letterbox hefyd. A ni'n cael ateb wedyn trwy'r mam genedigol. Sut mae fe'n dod ymlaen. Chos dwi'n wastad yn teimlo dros y plant yma fatha, mae gen nhw brodyr a chwiorydd, a i lot o'n nhw, mae gen nhw lot o brodyr a lot o chwiorydd. Dwi jyst yn teimlo fel, sy'r un ohonyn nhw wedi gwneud rhywbeth o'i le. A dylsyn nhw cael y cyfle a gallu cadw mewn cysylltiad, a os maen nhw'n gallu cyfarfod, fod hynna yn rhywbeth dylsyn nhw gallu cael wneud, achos dim bain nhw fod nhw yn y sefyllfa maen nhw yn nhw. Mae'n rili bwysig. Gyda llythyrau ni, dyn ni wastad yn gofyn wrth yr genod, da chi isio deud rhywbeth yn y llythyr, da chi isio ni sgrifennu rhywbeth i chi, neu eisiau tynnu llun, neu eisiau cael nhw rhan o'r proses. A mae rhai weithiau lle mae'r un hynna wedi troi rownd a jyst dweud, na, dwi'n eisiau dim byd i wneud. A wedyn y blwyddyn nesaf, da ni'n cynnig eto, wedyn mae wedi newid i feddwl y blwyddyn yn hwnnw, a wedyn mae eisiau sgrifennu rhywbeth, neu eisiau gwneud llun. Felly, da ni'n trio cael nhw, maen nhw'n gwybod pob blwyddyn, chos mae'n digwydd yn yr un mis i'r ddwy ohonyn nhw pob blwyddyn, nes ydyn ni'n sgrifennu'r llythyr yma, dwi'n deud, fatha dwi'n sgrifennu at yr fam beilegol, tad beilegol, y brodyr, chwiorydd, beth bynnag. Felly maen nhw'n gwybod fod y llythyr yn digwydd, a wedyn maen nhw'n cael cyfle i gallu rhoi input os maen nhw eisiau. Unwaith y flwyddyn dwi'n ysgrifennu pawb. Cos da ni'n sgwennu unwaith y flwyddyn i'r rhieni geni, a wedyn dwywaith y flwyddyn i'r brawd. So mae hwnna'n rhywbeth diddorol. Da ni'n cael ateb gan teulu y brawd, ond dim byd gan y rhieni hyd yn hyn. Fel ti'n dweud, da ni wedi gwneud y ddewyd i sgwennu tan fod y genod yn ddigon hyn i benderfynu hun. A mae hwnna'n rhywbeth reit anodd yn dydi. A ar hyn o bryd efo'r genod yr oedran ydyn nhw, da ni yn trafod efo nhw, ond chydig iawn maen nhw'n ddeall yn hynny o beth. Ac os ti'n cael difod yn ôl, mae'n rili anodd wedyn ysgrifennu. A dyna dy'r peth. A dwi'n meddwl alla bydd hwnna'n mynd yn anoddach wrth iddyn nhw ddeall mwy. So mae peidio cael yr ateb na nôl yn mynd i fod yn rhywbeth da ni'n mynd i orfod croesi'r bont pan da ni'n cyrraedd o, dwi'n siŵr, ond ti'n cael ateb? So dwi'n mynd cael ateb, so i'r genod maen nhw'n cael, i'r hynna mae'r fam beilegol yn ymateb pob blwyddyn yn hwyr, ond mae'n ymateb pob blwyddyn, a da ni'n deud, maen nhw'n gofyn i ni, da chi'n fodlon cymryd y llythyr, a da ni'n deud, wrth gwrs. I merch arall ni, nathon ni ddim cael ymateb o gwbl gan y fam beilegol tan 3 mlynedd i fewn. It's one off. Ond mae'n rili anodd esbonio i'r genod pan mae rhywun yn cael ymateb a'r llall ddim yn cael ymateb. Mae hwnna siwr yn galed i... i manager. So beth ni'n trio wneud ydy, os mae'r llythyr yn dod trwodd, mae'r fi a'r gŵr yn darllen o yn gyntaf ac yn unsiwr
fod o'n oce. Double check. A wedyn, mi nawn ni trio cael y plentyn erbyn ei hunan a rhannu'r llythyr yn gyntaf gyda nhw a siarad trafod gyda nhw amdano fo'n gyntaf. A wedyn cael y llall, mynd â nhw i ffwrdd a esbonio fod mae'r dy chwaer wedi cael llythyr a maen nhw, sut ti'n teimlo am hynny a trio. So mae'n chydig bach o just manager emosiynau pobl. Chos mae'n gallu just trigro pethau, trauma. A mae'n gallu trigro'r teimlad yna o syneb eisiau ni ddal. Sydd yn drist, ond so mae'n just delio efo. Dyna pam nathon ni penderfynu wneud y llythyr a gyd yn yr un mis. Kind of deal with it all in yr un adeg. Dwi'n gwybod os mae hynny'n mynd i weithio wrth i mynd yn hyn, falle nawn ni newid o, ond ar hyn o bryd, dyna sut ni'n trio manager peth, so, Un peth dwi'n ffeindio, beth bynnag, pan ti'n sôn os pobl bod ti wedi mabwysiadu, mae'r respons wastad yn mynd, wel, da chi'n gwneud peth amazing, mae'r genod yma mor lwcus. A mewn ffordd, ti'n kind of meddwl, wel, da ni yn gallu rhoi bywyd da'r genod, a gobeithio bod ni yn, ond mae o'n really drist, bod nhw ddim efo'i teulu geni. A mae'n bwysig bod nhw'n gallu teimlo'n saff i deimlo'n drist ac i ddall bod nhw'n cael teimlo'n drist am popeth sydd wedi digwydd iddyn nhw a bod nhw ddim efo'u teulu. A di hwnna ddim yn golygu bod nhw ddim yn hapus i fod efo ni. Di yn golygu bod nhw ddim yn rhan o teulu ni. Ond mae o'n drist, mae o'n siom, mae'n tragedy rili, dydy. Ond ac mae'n bwysig bod nhw'n gallu teimlo bod eu teimladau nhw'n ddilys yn hynny beth, yn dydy. A bod nhw'n cael bod rhywun yn fodlon gwrando iddyn nhw a fod yna gyda nhw yn yr tristwch yn da. Ac eista yna efo nhw, efo fo. So a trio peidio sortio fallan. Ti'n gwybod, fatha rhiant, ti eisiau trio sortio pob dim allan i plant ti. Da ni'n gallu sortio'r ochr yna allan. Mae'n rhan, da ni'n methu newid beth digwydd na. Da ni'n gallu newid o, ond da ni'n gallu trio helpu nhw delio gyda'r sefyllfa.